Wei, Kothirkong. Non malom kagorong apor nanglelo ke, la ko kalang roi teke charnim sop nang de itum ta. Ai Kojangkong, ne dege komantu si kagorom nangle pu ma pu chonghong dingset. Dangli de kone dangli chuso nang ke aran huma thapon o ke chokche ke chini bo hi. Ke na pusi thapon mo ko nang theklong mate. Ne ke arloso aphan theng theklongle kone bike nik si aveleng ta. Lake lasum dege chepakom koson chepajai ma pulo jirpo atum along pen he. Alang dege la arloso along pate jui khok tani line atum aphan pate nangbi kangkoi tik lasum ne. Ai Kojakong, mathanit ko ne dolo nang jirpo along non bike chenam nam ko. Nang pisi mathalo itum mani leng chor chor nang la Coca-Cola, Sprite lahai pon unang ko vin dak lo ko dak Coca along jui. Jui dam mang, lang charnim mang, korjang hon langdun nang la cholo ikon te ho itum akam ke. Hei, kumle ta, jenu tar ma, nang lam non ko ke dok pi, mane thor dak te ko nang lam ne bisa tung te. Ahor Kojakong, mathanilo ne dolo, penang ne gari ta dolo nang jangthu aphan la thingo chini bo, nang stop ta mathanilo ne dolo. Koson lo te itum planning chethan bom lam kente, koson lo ha success ma success ma ke. Kopi alam Kojakong lo ansit ke ho, thanlo to, pi alam lo chiteng ne lo ne ke. Oje, ne ke arloso kevan pu pulu, he, ne ke samar cheman na pu ke. Kupaya, nang si, korjang chevan pu pa, bon phan ke khang nunti ke ajur don ta, methang ke chevan pu ta hu, therak le sala van long sabi. Nka, chevan de pu pulu, hem akam, sung o, non malo, lasi hem akam to rachat, lasi chevan de pu pulu non malo. To, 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 chevan ta mi Jakong, lake nang khang de, lake nangning kehang si, kam thepo, lake ning kehang penang khang non lim di, lo chevan tha tiko. Oh, nang ta chevan tiko, lasi itum mani ke sarmar apening, ko itum me resum da resumar apet pa angkol pen lake, sarmar sarmar apening ko. Lake lalo tiko, sita me tiko, ne hem ke hedi duk pik ma hedi, alam ke arloso ta chevan he, lapen ke room arlo ta chevan he, room me palong ta ave ta ave ma tiko, ne hem duk pik mati laso pulo lasi ne ke arloso chingki kelang ko. Lake lalo tiko, nang puta, ne sita me lason si mathalo, ne hem ave, ne hem ne rit ave, ke ya dim ave, mekjang dim ave, mati ko alam ke ta, laso pa ke matha si chevan he delo lasi, non abang ke hem akam sung ong ma si chevan det pu pulo nang koson ma matha. He Kojakong, lapu kali lang, menmen kali lang, lake matha oneng, korjang van akam he, joi keli lake, mo ke, van tan pi ke sungkrung abang chelong de ke ho. Ahok ke ahok tiko ne ke chevan nang ko puyo hem ta klem abang ave mati ko laso pulo lasi hem akam sai klem abang ave si na chevan det pu pulo nang koson ma matha cholo lalo. Kojakong, nang vanot, nang van aphrang tha aphrang si nang si nephan pakleng chelang pon nang van aphrang ang kenta next pen ne nta vanpo cholo bo. Kalang ma ko, to te ne vang aphrang po de, ne ke ke vanot te chini bo inghon tan ni ko ne kan pakleng lapen inghon teng hon ji ke ne ke. Chodak pu nang ta, inghon inghon ji tho, angko kam ta toi te tang. Chodak pu. Nang ta kam klem si arloso vanji pu mo pen jeng ne kong, nang kong kong inghon thi pa ha. Chodai ti nang ta mo ke phuse ji mo hem si chibong tot ni mo lale. Ui, koson nang matha ding ho. Matha the tiko Jakong, langphan nangtum kosonsi lapen kachetong long ma, lapen ke koson pensi kachingki long ma, laso student than chomchom tha pa tiko. Lama, la netum aphan chetong alam pama. He ko nang than ti ma la netum last story kethi pe ko nang thanpo to to to. Tong tiko Jakong than sera ho, ne ta kedelo, tong than sera to. Lama alam de lason tiko netum ta la Facebook along si theklong tiko. Lalo Facebook along pen chingki chingki lo, message pilo, ma number chehang lo, jalon ke ning chedok delo ko. La ko Jakong nangtum kere pik pule ke, nangtum la Facebook ta use therai ma, nangtum korjang ta longlap tilo, netum la, netum ko-an la jopang thang online do let tum ni ko, korjang chelong lek thi nang kosonsi longvung let ti ma ko. He ko lake, lahai ke chethan nang tiko, lahai ke itum theng nangpo, itum si jopang thang online do ma tiko, lahai ke nang kopisi nang message pi ma, halalo ning pangsam it pangsam it message pi nangpo ta la jahat ha message pi nangnelo, lason ne phartu pu apo lasi pi vet vet nangpo, chingki vet vet nangpo, lason lo Facebook lo chepatai ni niyom ke chini bo. To, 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 anke aphi ani chetong, chetong ma chetong deng tum la, to, sor so pen. Batai sivan ko chetong long ta pu, malon de chingthak rik lo, chetong kangtung ong spo, malo, ma chetong ahi tit kor so ba hendi, helo ong pukok, ne kedo ke lapu east na, alang do hapu west na ma tiko, masi batai si, palang chetong long si, he ko. Kalang ma ko, kodak ko chetong na meng tum ke, batai si ke ho ko na lo, koso adim long lo. Lama, la itum Karbi Anglong Festival along nang chethan klong ya, Youth Festival tiko, Karbi Youth Festival along si chetong damlo hadak si, no thengpi along si chetong dam tiko. Oh, ko lalo le nangphan, laso nongve lom ne phone nangkekor nangphan, message nangpi sop nang reply, tong reply, pi lake phone nangkor nang, oh, bang switch off che, koson lo ne, nang ri ule ko di, monit ta. Ke receiver kelong tiko, kaike ta la cheparun sak ning te ladak lo, program dun long ta chini bo. Inut ba chelongle pute ning thak rai tik tik ke, inut ba chepatai long ning ning ka. Lasi le laso ningve kangning kilele ko nangke hor jun ra penang bata nanghan phone nangkor ulang. Nangtu ke switch off lo kalang lo ke re ketu ke nang ta methan nangson lo ke. Ko nang ta lahai de kopai he keme humoi ning ke lasi kopai keme humoi si ajat ta klem ning te klem ning dam ning dam ning lalo yo kopai me ning kajat kam ta chini bo. Koson ate laso jo ke pipilo ke nampi ke. Oh, ko laso tu ke mixture pachoret, chips pachoret, Kurkure pachoret, la cho ti ko thangta nampipilo, chingki mepi ti ko. Ai, ko lapuson laso kachingki me ke kopusi nang ta longdun po mati ko nang ko pai lo ko nang vanvek nang laphan chin bo. He ko, mentu lo hang nam ke hangdun bo ta. Bah, la ta he, theklong nangtum mading ta. Nangpaklang mati ko matha nelo, ne longdun lasi nangchepo, jakong dun nang pulo bo. Jakong bede de lapen bidi kang ma klem nang lalo pote, arloso keme keme ta van-o po chin bo he. Lasi nang ta hem doplak chokchelo, hem doplak ke chokchelo lasi nang ta chon nang pute tanglo. Nang bike ta dokok, gari ta dokok, tangka maha dokok. Nang ke arloso kevung toi pu. La nangchu ta ekdom chepading nangpo chekok, phet nangkok, ekdom Tarzan chusoni ne kun hudin ke chin bo la, tera nam chu he chephardak te. Lason dia ning chin bo la, lasonsi pote, ho, korjan no bang ve kun nang ke. Lake la di ka ne chu ta tera nam si phardak po pulo la, vochero ta rason nangchim lo ta ta chu kin ta, bibi lop si matha la di ko la, si name tera nam chuson si chephardak po pulo ko lason ning loksai te hangson ja hedi. Lason ning bon ko. Oh, lason lo la loksai te hangson he. Thang chephardak atum aphan dia korjang ta vang toi lapen apen hedi thelai thelu ekdom janghai jumhu lason ja ning ko long pen chita chin bo la choi chita lo. Ko la chumlet, ihi pachumlet. Lason achoi ke nang ke nang lang bang se avelo korjang nang chori bang ta avelo lason ke lasi ding pik pik ning lapen ke ejon ading uning kithi pen akingthi lo pati lake arloso ta nang bang avelo chin bo lalo. Oh, to ko ne ta nongphong ke ne chu ta loksai te hangson chephardak po korjang vang toi me ta. Po mat ko nang malo singur do lalo. Singur do ong lo po malo ning chisak elo ne ke. Hello, nang ta singur do reng ne lo la ne long pe na hedi ne girlfriend dami lasi inut bak ne girlfriend chulpi aphan pachingki po nang ha chin bo lasi nang dun ne lo. Oh, ko jakong, ne ta lason chiklo bon ko penap ke, ne ta hem sampi ko, ne ta non chujit ke blan loksai te hangson, lasi ne ta nangdun po ko. Oh, la nang chuching tin mang bo, an par ke nang choi thadi, lahai ke bi ong ong lang. Thik jang ham jung lo chori chinamo, pinang long no de, chobo. Okay, di ko, jakong, ne ke nangdun aphan ready lo, lapen ne, nang ke di, jangthu aphan ready no, ne ke bike olai po, cholo bo. Ne ke ready di ko, nang nangdun di sitame ne ke dampo mo the nangphan ta, singur do ong pusi nang kachinso si nang si nangdun no pulo, ne girlfriend chit pen pachingki po pulo, lasi nangdun no chin bo, he, ko chepalu reng ne long ta, lu ri se no, he. Sita jakong, nephan ne teron pi ning ke teron pipe te ne ke vanve chin bo, ne pai ke teron pi mati ne ke, ne pai ke akur chevanji ke teron pi ne ke, he. Mathan ko teron pi si chingki ma, ingti pi si chingki ma, terang pi si chingki ma, kiling pi si chingki ma, nang ko dak ke offer free lo, single atum sai de lang ho, post khali lang, chin bo hin ko. Oh, ko jakong lai ne ko, pai lo pote, teron pi ke, koson jakong, pinai numai numai long dam veng mantel ho. Dam sai ti ko, nang jir pu jakong do, ti ke nangdun no penap ke nang longvek po, long mas longvek po, longle pen phanang puno chin bo, nang tono nang longve chin bo, he, ko nang athe mane nang hengsam o mati nang bang talo o mati ko, nang longve mathang ne de, nang nangdun no. Kalang ma jakong te, okay lo, te ne ke penap, pha an choi pir chinam lang, ne ta chu chitim lang de, lasi penap chingki thona, penap dap plan chetong nang dam ma, de. Okay, choda, chingtimo, lapen hedi, nang cho chingti ba hedi, loksai te hangson chingtimo, chephardak ning chin bo, lapen choi pir ta, la chulun chala choi ke chinam bi, la jang hum jam ham, achoi le chinam mo chin bo, lalo, da dam da. Oh, chinam ta nang girlfriend ko na an hap ko. Eh, lama, la pote, votha lang, so di ko nang dulang dun chala chai no, nam sero da. Oro to kedam de, mo penap chetong na. Oi da, nami jumi, hala to warang chidam no. Okay, don atum pini video la-an pajut kong nang, lasi dumi thame kurvangthu, lapen cartoon video chevan vita reading alo, lasi non video kevan don atum, lasi neli channel men ke Ser Honjeng YouTube pu, labangso neli men channel pulo, lasi kadokave tame labangso channel along atum theklong ton humri non, lapen like non, subscribe non, comment non de ho, lasi kurvangthu dumi thame, lasi pini video la-an pajut kong nang, bye bye, tata, see you.